posachedwa tikupasirani mene zilili ku convention ya MCP. Anthu sanagone, anthu ali maso kuvota, anthu akuonesesa kuti chilichonse chikhale mchimake. Ndi mmene zilili ku MCP convention imene ikuchitika ku Bingu International Conference Center, ndipo conference imeneyi president aziko lino alikonko nawo Achezela Sanagone kuonesesa kuti kuvota kwa adindo kukuyenda motani, ndipo ndi mmene zilili ku Bingu International Conference Center. Brian Panda ali ndi ripoti. Convention Center kumene msonkhano wa chipani cha Malawi Congress uli Mkati. Pano tsopano kuvota kukuchitika. Chimene chachitika nkuti ma positions about 8 ngatasali 16 onse nthawi imodzi akumayitana anthu ma list ya ma delegates ili ndi Malawi Electoral Commission ndi akumayitana ndi aliyense akumampatsa mapepala kuvoteratu onsewo ma positions onsewo about 8 ngati sakulakwa ma positions 8 aliyense kuvoteratu kukakhala pansi. President Chakwera ndi amene anatsogolera msonkhano umenewu kuvota, ndipo khulupirira kuti adakalipo muno chifukwa muholo mwatuluka. Maybe he's gone home, we don't know. Koma muholomo atuluka. Tidalowamo muholomo mmene mukuchitika ntchito imeneyi. We can say kunena kuti it's still a long way. Tikuganiza kuti mwina kuvota kukhoza kutha chamma 2 o'clock mamawa. Chifukwa anthu about 1,700 amene akuyenera kuti avote. Pakadali pano ulendo wayendako ndithu, koma tikhibe kunena kuti it may take 2-3 hours kuti amalizitse zonse zimene zikuchitika kumene. Tinangofuna kuti tikudziwitseni kuti kuti chikuchitika ku convention ya Malawi Congress Party nzotani. Ti uyu amene okhala ti wa folokoloko, koma aliyense chidwi chake chili mkatimo, palibe amene watuluka. Aliyense chidwi chake chili mkatimo, mukhoza kuona kuti zakudya zikadali pomwepa, palibe ndithu amene wabwera kudzadya ti ameneyo. So ndi zimene zikuchitika kuno kuti ma delegates tsopano ayamba mkatimu kuvota, ndipo akamaliza kuvota ndiye kuti ayambano ntchito yowerenga. So we are hoping kunena kuti kuvota kweni kutha around 2 mene at the pace mene ikuyendera, ndipo akatha kuvota kumeneko pakhalano kuwerengera. So we might be here probably until 3 o'clock or 4 o'clock in the morning. Kungokamba za chitetezo mmene chilili kuno sikuti ungangobwera iyayi. Kuli asilikali ndithu amfuti monga mmene mukuonera mkanemamo. Winanso waichera kale mkulu ndamona waichera kale mfuti. Ndiye akuluakulu amene amadana kuoneka pa TV ndiye mukuona atembenuza nkhope zawo kuti tisajambule. Koma ndi mmene zikuchitikira kuno ntchito yovota ikupitirira ndithu. Akuluakulu kambirana. Akuluakulu muli bwanji mkatimu? Mwabwino kwambiri. Kuvota ndamva kuti kuli Mkati kupitirira. Muli Mkati ndithu ndipo tikadapitiriza. Okay. Palibata pamudzi pano. Palibata kwambiri panitenderezo bwino asikali ndame muonawa. Palibe zokula zinanso pano ayi. Voti yathu yende bwino kwambiri. Ndithu. Ndiye amene wandi ena mwa anthu amene ali pano aliyense akudikira mkatimu. Si tikudikira mkatimu kuti tikudikira mkatimu ili papa kuti kodi zikutha bwanji. Apa tikudikira ndithu. Chabwino. Koma mumva tizoyenda bwanji mkatimu? Mkatimu zayambamo. Anduvura yamba mkatimu. Chabwino. Ayi ndi mmene timanenera kunena kuti pamene tikulankhulira pano tsopano ndi Mkati mweni apa ndi pamene anthu amalowera
kuti afike mkati mmene pali apolisi ndiye kumaonetsa identity card yako komanso ukhoza kulowa. Ndiye zonse ndithu zikuyenda bwinobwino kuno. Mavoti ali mkati kuponyedwa, ndipo akamaliza kuwerengera ndi pamene tidziwe kuti kodi zayenda bwanji. Koma ndi mipando 8 yoyambirira imene akhale anthu akulimbirana usiku uno, ndipo zina zipitirira mawa. Mwamva kuti zikuyenda bwanji mkatimo? Mkatimo ndasiti namve bwinobwino kuti zotani, koma tangomva zoti ayamba kuvota anthu. Chabwino. Iniona mmene limene mumutuza zota? Iyayi, ife tufunse ino. Iyayi, nanga sino mutuka mmene mwene sinalo. Iyayi ndiye ndi mmene tikuchitira. Timafuna kuti tikambirane zathu, timve kunena kuti kodi zikuti bwanji. So ngati mwangotipeza kumene tikunena kuti voting is underway kuno ku Bingu International Convention Center, ndipo kuvota kumeneku mula anthu ambiri mmenemu, ndipo ngati mwina ayamba about 30 minutes ago, ndiye kuti zititengera about 3 hours or 4 kuti amalizisi tiuchitira ena ino amene mmadzuka mwina kuti muone kuti kodi chikuchitika kumeneku nchani. Ndi mzanga Wanda Msisha komanso Jona Pankuku, ndimafotokozera kuti it's a long night. It is a long night actually. Chifukwa chokuti akuitana ma district by ma district. So zimene zimachitika pamenepo amati akalowa district chamaitana anthu. Ndi akaitana anthu aja akamapezeka kuti anthu aja kumapita ano ndikukayima pakalaini ndikuvota, kenaka akuitanaso anthu ena, ndi akuitana anthu ena, ndiye kuti tichoke nsanje ukafika kuchitipa ayi ndithu ulendo udakalipo. Komano anthu akuvota, and at the end of the day I think anthu adikira kuti aone kuti zotsatira ziyenda bwanji. Yeah, so ndi ntchito yayikulu imene ilipo pano. Ndimafotokozera kuti si mipando yonse imene ikuvoteredwa usiku uno. Yes. Yeah. I think pali akaphatikiza kukangati alipo 18 koma paja tumakhala ndi first deputy president, yeah, second deputy president, ndi kuti uzafika secretary. Akuti ma deputy sakuvota usiku uno. Pa maujeni. Ndionena amene ma positions amene akuvoteredwa usiku uno ndi ati. Pali udindo wa first deputy president, yeah, wa second deputy president, secretary general, treasury general, legal advisor, I think women, director of women, director of youth. Yeah. I think about 8. I think they're about. Yeah, about 8. Thereabout. Yeah. Ndamena kuvoteredwa usiku uno. Zina achita mawa. Yes. It's a slow process. Sikuti kufulumira kweni. Aye. Yeah. So we might be here for a few more hours. Tikambe zochezera. Ine nagenza kuti mina 3. Yes. Chifaka maliza kuvota ndiye kuti ayamba kuwerenga. Ine nalowa ndi mkulu Mkati. Inenso nalowa pacha. Yeah. Mumuna za tawa. ndiye tawe. Yeah, naona kuti anthu autiyangana kwambiri. We are exposed. Chizungu chimathawira we are exposed. Ulipa chimwanji. Nangasi pamene ndakhalapo anthu amangobwera ano mangoyang'ana. Kodi mulipo ma delegate. Kodi ndinaona kuti aya. Ife timazona ngati kuti chikupita kumapeto kenaka bene matuluka nkunaonena kuti ma delegate tonse eno tibwere eno tizitsetsereka kumabwera kuno ndi maono I think idakalipo. Yeah, inakalipo. Inakalipo. Koma ndina kuti it's orderly. Yes. Yeah, we must say it's very orderly. Yes. Yeah. Chifukwa choti siku dzadza anthu sogolo. Mmene unena muja amaitana pali wina akakumaona kuti line ija bwanji kenaka kamana itana maina ena ndi akuitana mu voters room ja nthawi imene matuluka ine kuti akuitana ma MPs. Yeah. Ndi amapita amene kuja kuvoteratu kayamba kuyambirira kuvota konse ukafikira mbali yawo ukamafika kumapeto ku ndoti wamaliza then aitaneso district ina aitaneso mpaka na malize imene mwanenera muja ayi ndithu dakalipo apa mpaka na mbanda kucha. Yeah. So kwa ino amene muku yembekezera kuti kodi ku Bingu International Convention Center chikuchitika nchani. Ayi ndithu it's a long night. Ndipo marizatsi sikuti atuluka
anytime soon. ayi ulendo dakalipo mmene tikunenera Mungu yerekeza kuti mwina mwake mwina ma 2 filimu mwina ma 2 3 olo mwina so 4 o'clock mwinaso koma noti khatipo mpano nangati pange bwanji ndiye tidafusira iyi so awembekezera iwo azigona machira malamu madzuka adikira ife khale maso kwamene wadzuka pano kodi zakujezera zayamba khanga lino anthu abwerano zaumati I think amene ndamene avota tsopano amenewa akhanga ndamene avota ndali ndi njala kususuka kuti kankha mbuyo mu akuteteza kwamene wangodzuka kumene pano mungauze zotani za msonkhano ineyo ndinali ndi mwayi ndinalowa mkatimo kunja kuno mukamankhula microphone choncho zimaoneka ngati kuti zophweka koma mkati mwenendo na nkhope za amene akupikisana nawo tension ndithu ilipo imene amene ndimakamba ndiwanda sunganeneretu kunena kuti ineyo ndi amene ndadutsayi utha kusweka BP ndithu kuoneka kuti the competition ilipo ndithu koma chinthu chimodzi chimene chikundisangalatsa nchonena kuti order tukambano za dongosolo pakuoneka kuti chipani cha MCP chinapanga dongosolo ndithu labwino kuti zimaita kuoneka kunena kuti kulibe chimpwirikiti mkatimo so mene unakuona nthani yako maonetsa anthu kuti zakudya zakhala kalekale omotawa okhala kuthamangira m'malainimu akuthamangira kuti njaa koma nzozizira ndithu mkalekale okay adyera kunena kuti ndi njala okay komano aliyense even delegate iyo ndimakamba za candidate koma even delegate iyo amaganizira kuti kodi wanga uja zinthera ndinamva za pa online kuti Moses Kunkuyu asintha mpando umene akupikisana that's what our reporter Kathe Maulidi zimene watifotokozera amapikisana nawo pa udindo uja wa first deputy president koma we are told kunena kuti akapikisana nawo pa udindo umene anali nawo wa campaign director okopa anthu aiza madzi nkuteka kuti aiza madzi nthawi zina tinkakamba mwina tisanabwere izi kunena kuti nthawi zina umatha kupaona ponena kuti pano nthokhala mwamtendere koma nkaonanso penapo kuti I think apo bwayi ndiye mwina nkuteka ayiwerenga manthu ndotero ndiyovuta bana ndiyovuta umazaona ngati ugwetsa umazaona kuti I think mwina ata undigwetsa mene nakhala pasi muja amoneka ngati wafupi ukayimirira umazaona kuti ayi mwamuna nzako mpachulu ndi mwina ayichinja ka yes ayichinja ndithu I think apo bwayi ndiye mwina nkuteka ayiwerenga manthu ndotero ndiyovuta bana ndiyovuta umazaona ngati ugwetsa umazaona kuti I think mwina ata undigwetsa mene nakhala pasi muja amoneka ngati wafupi ukayimirira umazaona kuti ayi mwamuna nzako mpachulu ndi mwina ayichinja ka yes ayichinja ndithu so President Chakwera adakalipo mpano kapena anyamuka amene tidali mkatimo tidaona akunyamuka akutuluka nde sitikudziwa kuti angupita angopumula kuti abweranso kapena basi iwo muholo achokamo mapa programu imene akuti akamaliza zotsatira nde payimbidwe nyimbo ya okay ukapanga check anthu ambiri akone kuti atopa koma mumayang'ana mbuyo mujatu mutu wawina ndi wawina kusanjikizana anthu atopa anthu akugona koma I know kuti chinkuza mawu chikangoliro tsogolo kunena kuti tamaliza kuwerenga tufuna notembe kulengeza zotsatira anthu amene achadzuka adzuka ndithu so anthu atopa koma ndikuona ngati kuti kuli expectations kuchiyembekezo cha anthu nchachikulu kwambiri ndikunena kuti nchachikulu chifukwa chonena kuti makamaka positions akuluakulu ndikamba udindo wa first deputy president komanso secretary general chifukwa pamenepa ndi pamene anyamata anathamanga kwambiri ndi pamene anyamata anapanga invest kwambiri ndiye ndikukhulupirira kunena kuti pamenenso alire kwambiri chifukwa zinakayang'ana ma 300 ma 200,000 mpaka namva kuti 500,000 imafika mpaka na 1 million ka delegate so adziti akaokhetsera zonse zimene zija zotsatira zikhale kuti zakhangatuli zawapatsa nsana ndikukhulupirira kunena kuti pang'ono pokha
mapana dwaine amwedwe owonjezerapo. Ndimafuna ndiwerenge some of the comments amene anthu akulemba pa Times 360 kuti kumkuyu waichola osamagona bwanji ena akunena kuti Kodi mudumpa kudumpa ndithu ngofunikira kwambiri kudumpa nkofunikira kwambiri kumadzawerenga ntchito ilipo ndithu live from Changoima Traditional Authority Chikwawa. Amene wanda Maxwell Chingwata anthu sanagone sagona wina akunena kuti Times 360 ntchito inuyo mukuigwira kudos. Lawrence Katunga kunyumba kuli njala basi iwe chabwino. Pali zambiri zimene anthu akukamba. I just wanted to read some of our comments. Zithunzi zimene mukuzionazo anthu tsopano ena amene avota atuluka kulandirano mtentha ndevu koma mtentha ndevu uyu wakhala pano nthawi yayitali sakutenthanso ya wazizira chabwino komano mwina chimodzinso chimene mangofuna mwina nditangonenapo ndichokuti mmene akonza kuti poyamba anthu anazolowera zokuti mwina akavota position amawerenga nkunena kuti pamene papambana wakuti koma pafuna kuti awerengere pamodzi zimene zapangisa kuti munthu sungachoke chifukwa akadakhala kuti mwina awerenga za first deputy president anthu ena anakamapita komanso enaso zikanachitanso mwina influence imene pavotedwere penaponso somana kuti wanga wafa apa ndipange chonchi koma pakufuna kuti anthu avote zonse ndi ayambe kuwerengera pakamodzi kuti I think anthu akamba kulira agana onse pakamodzi sikhala yolira mmodzimmodzi ena akusangalala ikhala yokuti adzilira jointly ikhala joint ujeni imeneyi joint choir. sudziwa kuti kodi anzanga pa first deputy president paenda bwanji adziwira pakamodzi akamaliza ndi awerenga ndi kuti ngati pakhale kusangalala azisangalala pakamodzi komanso olira amene tikunena pakhala ka joint kolira ndithu kuti namatonthozana kuti life goes on. ngati mwango tipeza kumene yangokwana kumene tsopano 5 minutes past 11 Central African Time. Tudzoti maiko ena ndi mmawa pano ena akudzuka kumene koma kumalawi kuno ndi 5 minutes past 11 Central African Time. Tikunena kuti we have a little bit more time. Tili ndi nthawi yochulukirabe ndithu kuti tidziwe zotsatira za masankho kuno. Onse 8 akuponyera nthawi imodzi. Ndiyesi kuti tidziwa zoyamba zachiwiri onse akuvotera nthawi imodzi ndipo akamaliza tidziwa zonse nthawi imodzi. Anachita bwino chifukwa mukadakhala mpungwepungwe mmene kuti chifukwa uyerekeze kunena kuti Brian alengeza za mwina paja pali kagulu ka azikhale amumba ansukwa ndi atangoti angolengeza kuti wawina apa ndi wakuti ndi kuti already mukhaka chisokonezo mkati muti kuti awina ananena mayi ena tinakhala momwe mwakuti izizi ndi zabwino chifukwa ngoti adziweza munthu mmodzi mwalo watu anthu ambiri mu ukhoza pezeka wina wakhumudwa kuyamba kuwa asanavote kwinako zita usokoneza ifa ikafuna kuchitira pakamodzi komanso akamba kuwerenga matizasiso alengezereso pakamodzi. So kwa amene mufuna kuti mudziwe za mmene zotsatira za masankho ziyendere, we still have more time tuganiza kuti mwina around 3 o'clock in the morning kapena mwina 4 o'clock in the morning koma ife tikhalabe pompano msisi amanena kuti ife tidafusira imeneyi tidafusira imeneyi yomauza anthu amati akagona otchera malamu kudikira kuti ife tauze ife sitigona zona ife sitigona tikuyenera kuti ife tigona tikauza anthu zotsatira zimene zayenda kunoko. Ndimangofuna tiyankhule ndi awiri atatu tibweranso ndinu musatalikire tingomva kuti zikuyenda bwanji atsogoleri ukuyenda bwanji msonkhano. Msonkhano umene uluyenda bwino uli bwino ndithu kwambiri zoona mwachokera kuti kodi inachokera kwa Sungu North East Kasungu North East okay ndithu anthu atuluka bwino mmene mukatimu atuluka bwino zoona atsogoleri msonkhano mukuona bwanji msonkhano yang'ananuka kuonera muli pa TV msonkhano ukuyenda bwino zedi mkatimu chifukwa ine nani momwe muso enda ndikufunanso ndibwerere momwemo ngoti muli ntchito chifukwa kuti
pali malo ambiri oti munthu avote Yeah. zomwe zikutenga nthawi yayitali kuti munthu amalize Kuti avotera anthu ambiri nthawi imodzi. yes Oho. almost anthu 14 Yeah. nthawi imodzi Oho. ndithu Ayi ndiye tikadalipo mpano. Ayi zimatha. Atsogoleri ti live pa Times TV msonkhano mukuona bwanji usiku. msonkhano ukuyenda bwino kobaso banda Eti basi zita bwino mkatimo. kwambiri zotsinatsina sizimalephera nthawi zina Zotsinatsina sizimalephera. nangasale safuna wine zotsinatsina sizimalephera Atinga achita bwino kuti avotere onse nthawi imodzi. Kuopa zotsina. lero kuvota sikukutha tifika mpaka mawa Eti chifukwa panopa tuvotera anthu 18 kodi ndi 18 soma 18 tikozolibe atavotera anthu 20 chifukwa tapanga indozi his excellency dr lazarus chakwera Yeah. ngati president wathu wa chipani Yeah. ndiye pali honorable kazombo wangodutsa opanda kupikisana naye Okay. ndiye panopa tungwapa amene amene tikuavotera weniyeni ndiye ndi 18 ngati 20 as of now ndithu lota Ayi udakali usiku wautali. Ndathokoza oyi mwachokera kuti wa. ine tikudetsa Lilimene lakudetsa kwenkweni kwa baba urembo ndaona kuti lilimene lakudetsa. asunga chipani chimenechi Kuti mwachisunga ndinu? iye kudetsako basi baba urembo kuchipereka kolokolo azalasachakwera Chabwino. chifukwa chili bwinobwino Chabwino. chidalowa mboma chifukwa cha nkhani yake imeneyi Chabwino. zikomo Makusiya kuti bwanji kudetsa. kuli bwino mbatataso ilipo podutsa wabwerera branta muyipeza Chabwino, muyime pachimbi yako Chabwino. zikomo Ndathokoza. Iyayi ndi mmene tikuchitira pano kulankhulana ndi anthu osiyanasiyana. Timafuna tiyankhule ndi amayi awa. Amayi musathawe. Timafuna tiyankhule kuti atibwere apa. Msonkhano ukuyenda bwanji amayi? Ayi msonkhano ukuyenda bwino. Eti. Ndithu. Mwavota kale? Ayi sinavote. Mukavota koma? Tikavota. Chabwino. Ndithu. Amayi mbwa? Tibwino kaino. Msonkhano ukuyenda bwanji? Ayi ukuyenda bwino. Mwavota kale? Sinavote. Tikudya kaya apa poti. Chabwino. Ndi mmene tikubwera. Tikudziweni ti Live Times TV. Hayi ine ndine Chizengera age tuti kuno kunsonkhano Koma ine madelegate. ife tife madelegate Ndinu madelegate? Yes, ndife madelegate. Mwachokera kuti? Tachokera kulongo konkuno kweli ya 25. Yes bwana. Ziyenda bwanji so? Uli bwino ndipo ndikhulupirira kuti utha bwino ndithu. China chilichonse chili mchimake. Muwayang'ana. Ndiwayang'ana ndanzanga ameneyo. Ndanzanu amenewa? Eya. Kuyenda bwanji? Uyenda bwino kwambiri. Ayi chabwino. Tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva nkhani zawo komanso kuona kuti zikuyenda kuti tsono kudyerera msonkhano. Inde kaya Brian. Yang'ana wakaone. Kudyerera msonkhano. Inde kaya Brian. Mwachokera kuti? North kuchitipa. Kuchitipa? Yes. Msonkhano ukuyenda bwanji? Ukuyenda bwino kwambiri. Okay, mkatimu zikuyenda bwino? Zikuyenda. Akandidate anu awina mkatimu? Athamanga. Moti tusanga TV na pompa. Akandidate anu ndani inu? Iwe ndivote kaya kwati bwanji Brian. Iyayi ndi mmene zikuchitira amayi tikudziweni ti live pa Times TV. Inunso ndi akandidate? Inunso ndi akandidate? Inunso akandidate? Mwangobwera dzaombera m'manja? Chabwino. Msonkhano ukuyenda bwanji afu? Ukuyenda bwino kwambiri. Ndipo zimene timaziyembekeza tsiku lake ndi leloli. Ndithu. Mayembekezera zota? Kuti tisinthe zinthu. Timange kuti chipani chikhale chokomera wina aliyense. Ani mwaona nokha inu ya plan mkati mucha. Nkhope imene zikupangira. Nde panopa tikukoza chipani. Madera onse. Tikumanga chipani. Ayi chabwino. Ayi amenewo ndi ena mwa anthu amene tayankhula nawo siku uno. Muli bwanji malume? Ine malume edu ndili bwino kaya inu. Ayi tili bwino. Mwachokera kuti? Ine ndachokera ku Balaka tu malume. All the way from Balaka. Exactly. Msonkhano mukuona bwanji madzulo ano? Msonkhano utu uli bwino kwambiri. Chifukwa ubwino umenewo suti wangoyamba leroli nthawi zino zayo. Koma wayamba chifukwa cha mmene alankhulira president athu. Ndi zimene zaonesa kuti msonkhano umenewu ife tindi chiyembekezo kuti tipanga zinthu zolondola kwambiri. Nalingana ndi mmene zinthu zilili. Ayi chabwino. Ndithu olemekezera. Timnango kupatsani sample kodi muliko bwanji wawo? Apatsani anthu pa televisioni. Zina lanu kumene mwachokera? Tathokoza kwambiri. Ine ndine Boniface Kadzamira, membala wa region pa Central Region. Ndili kuno ngati delegate
kudzakonza chipani. Kuni na MP so? Former MP. Former MP. Yes. Msonkhano wayamba bwanji lero tekwa? Msonkhano umenewu climax ya msonkhano ndi speech ya president. Okay. Apereka speech yomanga chipani, apereka speech yopereka chitsogolo cha chipani. Anthu atuluka bwino mmenemu kufenda wamba kuti voting is underway. Voting is underway, very peaceful. Ndipo anthu atuluka palibe amene adandaule aliyense akuvomereza malingana ndi mmene system ikuyendera mkati mu very democratic transparent. Mwavota kale nwe? Yes, sinavota. Okay. Usiku una mukuvotera anthu maudindo wanji? Maudindo akuvotedwa usiku uno ndi 20 ma directors okhaokha. 20 directors. Ndamene akuvotedwa lero. Kuti a president Chakwera ndi akazombo alowa pando osusana nawo. Analibe opikisana nawo. Kuyambira ife tonse achipani chamene spanje chitipa tunsanje. Likoma tu mchinji tinagwirizana kuti pa president sitikusintha. A president athu apitiliza ndamene ayimire chipani 2025. Akazombo anachitika mwayi kuti pa ndo amene amaufuna analipo wokha. Ndiye resolution ya convention yakuti munthu amene yekha amangolowa ndopikisana nayo ndikumpanga indoors. Ndi a president was endorsed komanso honorable Kazombo chimodzimodzi. Inu mupikisana mpandolo onse mkatipo? Ine lero ngubwera ngati delegate. Ndithu. Tikufuneni zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Iyayi ndi mmene tikuchitira kulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva kuti kodi msonkhano umenewu ukuyenda bwanji kuno ku Bingu International Convention Center. Anthu amene mukuwaonawa akulandira tea amene anali monga takhati kunena anali wa folokoloko koma tsopano akumwa pano akuma ndunama anali wa folokoloko kuti koma anthu mwatangalidwa njira yabwino ndimene mkatimo kale munaiwala kaye kuti munaiwala zoti kuliti munaiwala kuti kuliti timafuna zoti kukonzeka zatsogolo zikukonzeka so kwambiri zozedi ndiponso mulibe munthu amene angadandaule yayi zikukonzeka mkatimo kwambiri zozedi muno munthu amene adandalo kukhaza kuti poti munthu sakhutitsidwa koma ntchito ipo ili bwino kwambiri mkatimo. Ine mwachokera kuti? Ine ndinochokera kudowa. Dowa ili pano kodi dowa? Dowa ili pompano. Amayi muli bwa? Ibino kaena. Sikuyenda bwino mkatimo? Sikuyenda bwino. Tathokoza kwambiri. Tili pa TV hapa. Tatembenukani. Muyangane uku. Zikuyenda bwa? Bwino. Bwino? Oh. Bwino? Ndiba bwino wake wasadwa masawera. Zoom. Ena sajoka yolira mmenemo? Kulira ndituka mali wasalira wantu. Ezona muntu uyenera olira. Ezona. Koma ena ansatuluka okondwera mmenemo. Okondwera okomoka zawo. Uli pako komoka? Ukozo komoka. Pako komoka kati? Ino mkazi ukuuza nukuti sindikufunani woti mwakhanaiza ka 5 years. Ezona. Simunga komoka? Ukoza komoka munthu? Umakomoka. Ezona. Mkazi ukuuza kuti basi zaka 5. Adadi ine pano kukondani ndasira pati. Nde ino paja simtedo. Ino ndife antosiyana ife ndopima. Azibambo? Ndakena kumona mwafa zanu. Kwani mwachokera kuti tabwera? Eastern region. Eastern region? Mayi ndani inu uyo? Kate Chindevu. Kate Chindevu? Chachitali chonchi. Iyayi zonsezi wireless yake ndi ya Times. Timacheza ndi wanthu kunjaku amsisha anthu akondwera kwambiri. Kodi naluso mmaja nawo? Timaja nawo. Ndaona aujena kumana ngajona pajatu amakonda kamsima. Nangama kabwanji sima palibe. Ajona paja amakonda kamsima atu. Asimidwa. Nditu. Anthu akondera kuti ndiokondwa? Yes. Palibe amene ali ndi mangawa? Yes. Palibe amene ali ndi nkhawa? Msonkhano kuona kuti ukuyenda bwino. Zimene zikhala choncho. I think chifayeka mutakuona kuti nthawi ija umene pamakhala ngati pali zokhoma zija anthu amafuna kuti zikhale choncho kuti pakhale kuti anthu akhale ndi ufulu kusankha munthu amene akufuna asankhe mopanda kuopsezedwa ndi so far I think zikuoneka kuti mmene momo mmene timatuluka ife muja ndokuti mukupanga ujeni mukupanga anthu akuponya voti yawo bwinobwino
and tikuyembekeza kuti timve zotsatira zonse mwina kuti zayenda bwanji. Yes, so zayenda bwinobwino to this far. Yeah, to this far zikuoneka kuti zayenda bwinobwino pena umadabo kuti zichitika bwanji. Yeah, so tinango tena kuti tiadziwitsa Malawi kuti Times TV ili konkuno. The reason why we have also been quiet kuti padalibe choti tikhoza kunena pakadali pano palibe choti tikhoza kunena koma ndana kuti ayi anthu amazungulira ku TV ku kuti aone kuti zikutha bwanji kumeneko. Amayiwo amanena kuti ena akomoka mmeneko chabwino koma definitely lebe anthu amva kuwawa because masankho Brian sungaluze masankho and pretend kuti everything is fine. Onse akupikisanawo akhulupirira kuti awina akakhala kuti munthu suda sizidakuyendere umadandaula. So we hope kuti mpana sizifika pokomokapo koma definitely nde kuti tiona kuti anthu akudandaula. Pakadali pano tikusiyeni pomwepa mwina ikamafika jamma 2 kapena mma 3 tibweranso unless Jonah if you have anything to say. Osakhala mma 2 mubwera pompano ma developments enake I know they'll be coming out nakumvani monena kuti zonse zili bwinobwino anthu mitima ili bwinobwino tinene zimene bwinobwino zotsatira zikamba kulengezera. I think that's very important. Muli bwanji tili bwino ino ndani kodi ine ndine Bernard Phiri. Mwavota apa sinavoti tudika utena maina 10 tilumalowa muzona ba ayi zinthu ziyenda bwino kwambiri azikuyenda nanga sizonse zimachokera mmanja mwa chauta muno wake masiku ani izi zitikeka kunyumba tikakumbuka adzukulu azikaona kuti uje manyani bendera one mukayika kunyumba mudapita ku msonkhano wa tsopano ndimachokera kuti kunchisi ndine chewa Nchisi West Constituency. Ndiye chair. Amakhala delegate. Ndiye chair. Amakhala delegate. Mazija athu. Haba si umwemu. Takambani. Akona uri chair unana chair. Chair Sanagone ndawi ngalino. Koma apulano nina kuti povota tivoteni kuyang'ana mfundo mothandiza chipani. Ndikho zimazi mnazimva bwino. Koma zenzeni zimene zijazo. Tisaone ndalama koma tono chitsogolo. Koma kwena. Nanga simalinga muzima kalira. Ndi 28. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ameneyo. Ino tikudziwe. Indine OB Gondwe. District ya Mzimba proper. Mzimba Sorora. Komwe uko. Kumpoto. Kufika nthawi zino zikuyenda manje. Zikuyenda bwino. Palibe chovuta chenicheni poti mukuziwa kuti ngati mwanthu mwakhala ambiri. Paina kukhalapo twina tovuta. Koma zili bwino. Hawa pena yomakhala painuyo amene muli ma delegate onena kuti ndi amene makhanga kuti pena musokoneza mwakhaulu wanu sada wine inu makonzekera bwanji zotsatira nkati. Ife takonzekera kuti zonse zimene zituluke tivomerezana nazo chifukwa ife sitinaloze munthu kuti uyu ndiye akhala owina iyayi. Pama elections pamakhala wina woluza wina wowina koma panali zipsinjo zina koma zikuoneka kuti zatheka chifukwa palibe kufinya anthu kuti asavote iyayi zotchingira enaza kuti uyu iyayi ayena kukhala 2 months chani 2 years zija ife sitinakondwere nazo chifukwa zinangobwera from nowhere I can say. Amati munthu akhale kuti chipani amachimvetsetsa kaye bwinobwino. Chipani aliyense amachimvetsa kuti achoka ku nyumba kupita ku chipani aziwa kale kuti ine ndili okonzeka. Palibe mlendu muno Malawi iyayi aliyense ni mwene wake ziko ili.
aliyese ni mwene wake chipani cha Malawi Congress Party. Bwana. Tozani zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Zikomo Brian. Tathokoza kwambiri. Wachena rucheya. Wochi ya golide. Sapato. Achulu. Tayandikireni wochiyo to. Golide wochi. Sapato. Cheya wananarani. Wananara cheya. Cheya waja bwino tu ndi kampeni mei cheya. Zinoteka. Kajikwama kaka. Kajikwama mene mwalo wa Zambiri tumene mwe. Izi nzoti ifenga titapita kunyumba. Zile kutizona na kusongana. Omagula konkuno kajikwama. Cheya siku ntoma sewera. Zona. Yeah, you can see happy faces. Anthu oneka kuti amachikonda chipani. Ndi mmene zimayenera kukhalira. Yes. Yeah. I hope kuti even tikawerenga zotsatira nkhope zake bezikhala zomwezi. Yeah, of course nzovuta kunena choncho chifukwa choti sizingatheke kuti aliyese atuluka kusangalala koma kungozikonzekeresa ndithu kuti yayi apambana ni munthu mmodzi. Ndithu bana. Iyayi ndiye tinangoti tikuzondeni. Nkulankhula wina tikuzondeni komanso kuti akonenanga mwangoti izi anyamata chuchitika nchani kumeneko. So what we know is lero akusankha ma position 20 awiri adziwika kale a president Chakwera ndi akazombo. Ndi apanopa akusankhano 18 ndi akuti akapita akumapatsadzi mapepala 18. No, amadusa paper by paper. Yes. Pakhala anthu 18 pa every box. Okay. Ndio kafika pa box paja kutenga paper kupita kukaba ujeni kachi. Ka ballot box kaja kukatika nkubwera kupita next kutengaso kupita choncho. Ukayamba kukumaliza 18 places. Yeah, so pali ma delegates 1700 onsewa achite process imeneyo nchifukwa kuganiza kunena kuti it may take us to the early hours of tomorrow. Exactly. Yeah, so pakakhala kena kalikonse ife tilipo mpano. Ntchito imene idafusira ndi imeneyi yomakuuzani sungathawe pano. Achulu achilonyamula alibe even timati chani choyimisira kamera. Tripod. Alibe tripod ndithu koma iye achulu akulimbikira. Pesona. Akulimbikira. Nyamata ameneyu ndi nyamata olimbikira ntchito ndithu. Alakukhala. Achulu atani? Akwatira achulu. Adikirisa kwambiri sikana uja. Kodi sala kwatira bikoma? Sikana uja ungodikirabe achulu. Cameraman atsikhala pabanja. Mutseka bwanji pakadali pano ino apa mkuku. No, mmene mukukambiramo kunena kuti tulo ife tumatha kubwera pena katitha tokha koma no we will still be here. Tufuna ife mmene tinayambira kukamba zokhuzana ndi convention imeneyi mpaka timalize nawo Malawi tiwauze kuti kuno kwatha bwanji. Ma delegates ena ndi amene akudutsawa akuona kuti afunda nsalu za Congress. Ma delegates amenewa akulu akudutsa pano. Iya inde pakadali pano tikusiyeni kuti mwina mukhoza ena kupeza katulo pang'ono koma zikapsa mkatimu kaya ndi 2 koloko kaya 3 koloko kaya 4 koloko ife tilipo mpano mpaka tikuuzeni kuti kodi nkhondo ime chifukwa nkhondo injangitawo ti nkhondo ili musaichapetse nkhani nkhondo iyi kodi angitawo ndi chani. Iya ndi nkhondo zikulu angitawo nkhondo sizamaso anthu amene apikisana mundu akuluakulu. For example pa first deputy president pali Mpangala pa secretary general pali Mpangala ndi anthu akufunsa kuti kodi ndiye munthu yakaluza ngati sapeza mpata papena basi sakhaso muneki chifukwa afunsa mkati muja amafunsa kuti ina ngati angu aganizana akuti aja akaluza mwina pa secretary general ndezathira bwanji mwina apasabe mpata aime pena kuyesesabe kuti munthu wankulu kwambiri mwina wakhala nthawi itali asangokhalira topanda mpata chifanira kuti ndi angitawo tifune wina asafune wina abe agwabe basi. Makangati pa secretary general pala Richard Chimwendo pali Iznohowa Nkaka ndiye pali Simplex Chichola ndiye pali Dr. Chris Chaimabanda Ambawala ajadinka kwa kule secretary general Alex Major ndiye pala Tyson ndani Dairosinga mati ndani aminaja I've just forgotten the surname. Kumana also akuchallenge aliso mwepo akutegezana pena nditeka chinthuchi
ana anthu azizimuka ntatenga chinthuchi. Yes, so yeah pali ntchito ilipo mmene zithere mkatimu tikufotokozerani pompano pa kanema wa Times. Ndine Brian Banda usiku uno kukulankhulani kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Mtolankhani wathu Kathe Maulidi ali mkatimu akabweranso ndi zina tikufotokozerani. Musatalikire, we'll give you all the developments msonkhano wa 2024 MCP Convention pompano pa Times Television. Musatalikire, we'll be back with you as developments emerge. Goodbye for now. Wapa 8 August 2024 ku VICC kumene kukuchitika convention ya MCP. Ndipo kavotedwe kakhala kakuchitika ndipo Achezela mokuti madelegate ndi anthu ena ali konkobe akuchita mwambo kuvota kuonesesa kuti pasakhale chinyengo chilichonse ndi chifukwa sanayimise koma kupitiriza kuvota kumeneko. Ndipo lero tafika pa 9 August 2024